Инеиԥынкылан ҩымш ҵуеит амшцәгьа бааԥсқәа шьақәгылеижьҭеи Аԥсны араионқәа акырџьара рҿы. Ашьхараҿы асы аӡыҭра ианаҿу аамҭазы, усгьы зыҩаӡара шьҭыҵны иҟаз аӡиасқәа ақәа ӷәӷәа анаҩс зынӡа рыҽдырцәгьеит, рҳәаақәа ирҭыҵны, ацҳақәа ҵыӡәӡәааны, амҩадуқәа ирныланы ауаа ирыҵалеит. Очамчыра араион ақыҭақәа Маркәыла, Лашькьындар, Ԥақәашь, Ҷлоу, Очамчыра ақалақь ахаҭа уҳәа акырџьара аԥхасҭа ӷәӷәа ҟанаҵеит. Шьыжьнаҵы Очамчыра араион ахада идҵала, аԥхасҭа ахьыҟалаз аҭыԥқәа рҿы ауааԥсыра ацхыраара рыҭареи аԥхасҭа аԥырҟәҟәаареи рзы ирышьҭхьан изыхәҭоу аусбарҭақәа русзуҩцәа. Очамчыра араион ахада Беслан Бигәааи араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Артемон Габелаиа арыцҳара ахьыҟалаз аҭыԥқәа ирҭааны игәарҭеит. Лашькьындар ақыҭа иахьаҵанакуа ареспубликатә мҩаду аҟны иху ацҳа ҵнаӡәӡәааит ақыҭа иагәылсуа аӡиас маҷ. Ацҳа еиҭашьақәыргыламзар ибгоит ҳәа ашәарҭара ыҟоуп. Иара убасгьы ари аҭыԥ аҟны аӡы иарбгеит шықәсқәак раԥхьа иргылаз аӡкырҭа. Ақыҭаҿы иара убасгьы иҟоуп зыҩны аӡы ҩналаз анхацәагьы. Иԥхасҭахаз аҩнымаҭәа анаҩсгьы аӡхыҵра иагеит анхацәа раарыхра. Лашькьындар аҳаблақәа руак ахь игоу амҩа аӡы иахьарбгаз иахҟьаны анхацәа зеиҭанеиааиртә иҟаӡам, амҩаҿы ажрақәа ҟалеит. Иаха иҟаз амшцәгьа иахҟьаны, ҳқыҭа иалсуа аӡы хыҵны аԥхасҭарақәа ҟанаҵеит. Ҩыџьара-хыџьара нас ацҳахқәа ҵнаӡәӡәааит. Иара убас, аҩны аԥырхага ахьанаҭазгьы ыҟоуп аҭыԥ, аҩны иахьыҩналаз. Аҵыхәтәантәи аамҭазы 2016 шықәса рзын аусурақәа ахьымҩаԥгаз, ахырӷәӷәарҭа усурақәа ахьымҩаԥгаз, убраҵәҟьагь насы, аусуқәа иҟаз зегьы аӡы иагеит, иԥхасҭанатәит. Иара убас, амҩаду аҟны имҩасуа аӡы маҷк уаҵәҟьа, нас, иӷәӷәаны аԥхасҭа аам, аха хәыҷык иҵнаӡәӡәааит уаҵәҟьа. Изхысҳәааз, амш цәгьақәа ирыхҟьаны, иҟаз аҭагылазаашьа ааханаҭеит уҳәар ҟалоит ҳқыҭаҟны. Аҭагылазаашьа еиӷьӡам Ҷлоу ақыҭаҿгьы. Ашьха аӡиас Даб иарбгеит ихыз ацҳақәа руак, иара убасгьы араҟа аԥхасҭа ҭоуп ақыҭақәа Ӷәадеи Ҷлоуи еимаздо амҩаҿы иху ацҳагьы. Аимара ҳабла акәзар, абахәра иаҿыбгаз анышә злоу ахаҳәымҿыхә аҳаблахь ахәҭак ахь узымнеиуа, узымааиуа амҩа анаркит. Ишыжәбо еиԥш, ара иацтәи амш цәгьақәа ирыхҟьаны даара аԥхасҭа ӷәӷәақәа ҟалеит Ҷлоу ақыҭа ацҳақәа ҩба. Ара иаҿыбгеит, иҟоу жәбоит, ауаа зеиҭанеиааиуам, аҩныҟа изхалом. Шьыжь аахижьҭеи араион ахадара ара иалсны игәарҭеит, аха хатәқәа рымчқәа рыла даара иуадаҩуп, гәыӷра ҳамоуп Аҟәантәи ацхыраара ҟалоит ҳәа. Очамчыра араион иахьаҵанакуа аԥхасҭа зауз анхацәа зегьы рсиа шьақәыргылахоит. Араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Артемон Габилаиа иажәақәа рыла, ахадара ирылшо зегь ҟарҵоит ауааԥсыра ацхыраара рыҭаразы. Нас, иаха иҟалаз амш цәгьа иахырҟьаны, нас, ҳраион аҟны даара ақыҭақәа ааха ԥхасҭа рнаҭеит, еиҳарак иуҳәозар, ақыҭақәа Лашькьындар, Ҷлоу, Маркәыла, хәҭакала иара Мықә, нас иҟоуп аҩнқәа ақалақь аҟынгьы аӡқәа зҵалаз аҩнқәа, нас уа акомиссиа аусура иаҿуп, аҵыхәанӡа макьана, нас шаҟа аҩны ирыҩналаз, макьа иҭҵааӡам. Нас ижәбоит, ара уажәы ҳахьгылоу Ҷлоу ақыҭагьы, ацҳақәа ҩба ааха рнаҭеит, нас узықәымсуа, ауаа ацҳа рхы иадырхәартә еиԥш ус еиԥш иҟаӡам. Ирацәоуп, араион аҟны, иара ара Ҷлоу ҳахьоугьы уажәы аҭыԥан ҳахьгылоу адгьылқәа ахьыбгаз, амҩақәа, амҩадуқәа аакит. Абас еиԥшҵәҟьа иҟоуп Ԥақәашь ақыҭа, уаҵәҟьа иахьа ашьыжь атехника ҳашьҭын аусура иаҿуп, нас, ишаарыцҳауала, иара уаҵәынӡагьы изалымгар ҟалап, нас уа ҩыџьара-хыџьара убас еиԥш иҟоуп аҭагылазаашьа. Ирацәоуп ақыҭа аҟны амҩақәа ирацәаӡаны иахьаӡәӡәаз амҩақәа. Иара нас Лашькьындар ақыҭагьы ижәбеит, амҩаду ацҳа хада иху Лашькьындар ақыҭа иалсуа ахәҭаҟны, убрагьы ацҳа ҵыӡәӡәааны иҟоуп. Но ҳазхәаԥшыз иаҳбо ала иҟоуп, ҳәарада, ҳамч зықәхо аусқәа, аха аҳәынҭқарра цхыраарак ҟанамҵар, аха ԥхасҭа иара абарҭ амҩақәа, ацҳақәа рышьақәыргылараҟны иара техникалагьы ҳара уаҩыза алшара ҳамаӡам, аҟәыршь аганахьалагьы урҭ зегьы-зегьы аҭыԥ ақәҵара ҳцәыуадаҩхоит. Иара убасгьы араион анапхгара Ԥақәашь ақыҭа иаҭааит, араҟа атехника ҷыда адгалан ашьыжьы инаркны ибгаз амҩа аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа ирылаган. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.